Yuqarı Rada prokuratura islâatı aqqında qanunnı qabul etti, oña köre prokurorlar ğayırdan attestatsiya etilecek, hadimlerniñ sayısı on beşten on biñge eksiltilecek, bu qalğan hadimlerniñ ise aylıqlarını köterilecek. Baş prokurornıñ yañı bölüklerini yaratmağa ve bölge ve vilâyet prokuraturasını yoq etmege aqqı peyda olacaq, baş prokurornıñ mıtlaqa aliy uquq tasili olması kerek olacaq. Generalnıy prokuror Ukrainı, yakiy zaraz. Ukraina Baş prokurorı şimdi bu qanunğa köre sıñırsız bir iqtidar saibi ola, bu Baş prokuraturasınıñ idare etilüvi ve hadimleriniñ işke alma ve işten çıqarma aqqında oña keçe. Er kes, baş prokuror, onıñ muavinleri ve ne içündir vilâyet prokurorlarından ğayrı, biz ise vilâyet prokurorları da attestatsiya keçmelerini istedik, amma episi 15 biñ hadim attestatsiya keçecek, bu qanunğa köre olarnı faktik olaraq işten çıqaracaqları aqqında haberdar eteler. Має бути перезавантаження прокуратури. Prokuratura yañartılmaq kerek. Bunıñ içün mesüliyetli baş prokuror Ruslan Râboşapka, çoq şey onıñ salâhiyetine keçti. Bu em fermanlar, em konkurs keçirilmesi, mına bu attestatsiya sualleri. Menimce, bu bir, eñ çoq eki yıl içinde prokuraturanı bütünley yañartmaq içün yekâne imkândır.